Биыл ұлттық домбыра күні 3-ші жыл мерекеленді. Өзгешелігі қазіргі ахуалға байланысты онлайн өткізіледі. Ұлттық аспапты ұлықтауға арналған шараларды Сыр Шаңырағы YouTube каналынан және әлеуметтік желіден тамашалауға болады. Ұлттық домбыра күнін ғасырлар пернесі деген атпен республикалық онлайн кешілер байқауы өткізіледі. Бұл байқауға сонау Нұр-Сұлтан, Алматы, Тараз, Шымкент қалаларынан және облысымыздың Арал, Қазалы, Шиелі сияқты аудандарынан 17 талапкер қатысады деп жоспарлануда. Бұл қатысушы талапкерлер көрермен көңіліне халқымыздың дәулескер күйшілері, Құрақтың Досжаны, Шал Мырзаның күйлерін, Құрманғазы Динаның ғажап күйлерін ұсынады деп жоспарлап отырмыз. Осы ғасырлар пернесі онлайн кешілер байқауын жіті назарда ұстап, халқымыздың ұлттық мұрасы күйшілік өнерін дәріптеуге үлес қосыңыздар дегім келеді. Даламның үні, бабамның тілі домбыра деген тақырыпта домбырашылар шеруін өткізуді жоспарлап отырмыз. Бұл шеруде мен қазақпын деген әу дейтін қолына домбыра ұстаған жүрегі жалынды, ойы орамды, талантты жастарды осы домбырашылар шеруінде күтеміз. Бұл домбырашылар шеруінде бір мезетте бір леппен Құрманғазының халқымыздың рухын асқақтататын Құрманғазының балбырауын күйін бір мезетте орындап шығуды осы домбырашылар шеруінің аясында ұйымдастырғалы отырмыз.